Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Ижкарын Михаил Калашниковлэсь 100 аръем юбилейзэ трос пумо ужрадъёсын пусйизы. Удмуртиысь полицейскийёслэн отрядзы Уйпал Кавказэ кошкиз. Отын улосчиосмы ӝыны ар ӵоже службазэс нуозы. Гурт удысын ужаны дышето школаысен. Элькунамы ньыль агроклассъёс усьтӥськизы. Нош тужгес усто кузьым лэсьто Алнашын. Татысь кибашлыос Россия вожвылъяськонын вормизы. Табере радызъя. Ижкарын Михаил Калашниковлэсь 100 аръем юбилейзэ пусйизы. Быдэс дуннелы тодмо конструкторен герӟаськем бадӟым лыдпуслы луыса, шоркарын трос гинэ ужрадъёс ортчизы. Михаил Калашниковлэсь дауръем юбилейзэ пусъён кутскиз ӵукна Ижкарын, быдэс дуннелы тодмо конструкторлэн бюстэз дорын. Михаил Калашников Удмуртиын ӧз вордӥськы ке но, улонэзлэсь бадӟым люкетсэ шаерамы улӥз. Именно здесь он провёл большую часть своей жизни, именно здесь он воплощал свои творения в жизнь. И для нас очень важно чтить его память как образец стойкости, мужества и преданности своему делу, заботы о своём ближнем и о своём Отечестве. Михаил Калашников быдӟым ожез адӟиз, сӧсырмыса госпитале сюриз, нош война бырем бере сое Ижкаре ыстӥзы. Ӵапак Удмуртиын со кылдытӥз АК-47 автоматсэ, трос мукет ӧръёсын, спортын, пӧйшуранын кутӥськись пыӵалъёсты. Бадӟым юбилейлы сӥзем ужрад ортчиз Калашниковлэн музеяз но. Та нуналлы юрт рос-прос выльдэмын вал, дасямын бадӟым экспозиция. Татчы вуэмъёс уж кагазъёсты, туспуктэмъёсты сяна, адӟыны быгатӥзы нырысетӥ пистолет-пулемётлэсь копизэ. Адӟытон бордын Екатеринбургысь ӧнерчиос тыршизы. Республиканской бюджетысь бадӟым коньдон висъямын, 35 миллион котырын, зданиез йылаз-пумаз вуттон понна, малы ке шуоно, липетэз но бызе ни вал, и плиткаосыз но усьыламын вал, сое весь ваньзэ выльдӥм. Ну, 20 миллион котырын коньдон висъямын тӥни та экспозицилы. Учкисько, что весь ваньзэ, кин пыразы, туннэ шумпотэмын, паймемын, и адӟисько, что эшшо пырыны, лыктыны мылкыдзы вань, малы ке шуоно, туж трос информация. Министр пусйиз, талэсь азьло Михаил Калашниковлы сӥзем адӟытон усьтэмын вал Москваысь Быдӟым ожлы сӥзем музейын. Выставкаез интыысь интые выжтыны луэ бере, адӟытонэз Россиысь пӧртэм улосъёсы вуттыны чакламын. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей. Михаил Калашниковлэсь дауръем юбилейзэ пусъён йылпумъяськиз операя но балетъя театрын чебер концертэн. Борис Петров, Юрий Дроздов, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Удмуртиысь полицейскийёслэн отрядзы Уйпал Кавказэ кошкиз. Отын улосчиосмы ӝыны ар ӵоже службазэс нуозы. Туннэ соосты кузь сюрес вылэ келязы кунпуш ужъёсъя министерствоысь кивалтӥсьёс, чыжы-выжыоссы, эшъёссы. Уйпал Кавказэ кошкем полицейскийёс воштозы али отын катрадлыкез чаклась эшъёссэс. Можга ёросысь Никитинъёслэн семьязылы Быдӟым ожын бырем песятайзылэсь медальонзэ сётӥзы. Та дырозь со чиптэм-чаптэм ышемен лыдъяськиз. «Факел» нимо поисковой отрядлэн тыршеменыз улосчимы сярысь выль ивор шараяськиз. Со ожмаськемын 357 номеро стрелковой дивизиын Смоленск улос вылын. При раскопках 15 адямилэсь луоз, одӥг интыысь одӥг гуысь шедьтӥзы 15 луоз. Соос пӧлысь тӥни куинь медальонзэ гинэ шедьтэмын. Тӥни со куинь медальон пӧлысь мынам тӥни песятайлэн атаез сюремын. Табере можно луоз вераны ас нылпиосылы, нылпиосызлы, нылпиоссы, что вот милям выжыямы сыӵе адямимы вал, кудӥз оже пыриськиз. Нош туннэ нуналысен арня ӵоже экспертъёс коньдонэн герӟаськем тодон-валан сётозы Ижкарын. Соос валэктозы, кызьы утёно но йылтоно уксёез, кыӵе амалъёсты кутоно мошенникъёс кие сюронтэм понна. Нош арнялы кутскон сётэмын вал котырес ӝӧк сьӧрын. Экспертъёс огкылысь луизы: адямиослэн тодон-валанзы уг тырмы, соин соос мошенникъёс кие сюро. Туэ гинэ 1000 пала адями 32 миллион манетсэ ыштӥз. «Финансовая грамотность» нимам арня куспын ӧнерчиос пӧртэм арлыдо адямиосын пумиськылозы, дышетозы, валэктозы. Кылсярысь, нылпиосын шудон пыр студентъёслы визьсынан вожвылъяськон чакламын. Нимысьтыз пумиськон луоз арлыдоосын но. Ватсалом на, коньдонэн герӟаськем тодон-валанзэ эскерыны котькудӥз быгатэ. Ӧнерчиос нимысьтыз тест дасязы, со ВКонтакте сайтысь ужрадлэн нимыныз «Неделя финансовой грамотности» бамын интыямын. Ижкарысь улон юртъёсын «Радужный» огетын лэсьтӥськон ужъёс кутскизы. Татын бадӟым ужпум кылдӥз. Куинь ар талэсь азьло адямиос уксёзэс сётӥзы юртъёсты лэсьтонэ, нош застройщик ужаны ӧз кутскы. Югдур воштӥськиз лэсьтӥськон огазеяськонэз воштэм бере гинэ. Туннэ ужзэс чаклаз элькун кивалтэтлэн тӧроез. Ижкарысь компания кыксэ но юртъёсты лэсьтыны кулэ луоз. Талэсь азьло та ужез ас вылаз басьтӥз вал Башкириысь застройщик, но со банкрот кылиз. Валамон, ужъёс быдэстэмын ӧй вал. Квартираостэк кылиз 145 адями. Ярослав Семёновлэн верамезъя, дольщикъёсын ужпум али но лэчыт сылэ. Свыше шести сотен обманутых дольщиков, которые находятся в реестре. Вы знаете ЖК «Родниковый край», Петрова, 49. По каждому из этих объектов у нас сформированы рабочие группы с участием инициативных групп обманутых дольщиков. Сроки у нас стоят по каждому из домов. По каждому из домов. Где-то это середина, где-то это конец следующего года, где-то это вопросы, связанные с объявлением конкурсов или аукционов. Нош «Радужный» огетысь 38 но 39 юртъёсын улӥсьёс корка пыронзэс вуоно арын шудозы ини. Удмуртиын «Наша инициатива» программа азьланьтӥськоз. Тодады вайтом, со софинансирование амалъя ужа. Улӥсьёс асьсэос ӵекто выльдыны кулэ луись объектсэс, дасяло куриськон. Туэ Удмуртиын улӥсьёс 141 куриськон келязы вал, отысь элькун бюджет счётын 84 ӵектос улонэ пыӵатӥськиз. Элькун коньдэтлы со ог 49 миллион манет тыр усиз, нош оглом улӥсьёслэсь уксёзэс басьтыса, 76 миллион манет. Чакламъёсъя, вуоно арын «Наша инициатива» программая ужъёсты быдэстыны 150 миллион манет висъямын луоз. «Наша инициатива» программая Алнашысь выль микрорайонысьтызы сюресъёссэс выльдыны быгатӥзы. Ӵапак та интые музъем кесэгъёс висъясько егит ӧнерчиослы, трос пинал будэтӥсь семьяослы. Татын куинь ар ини ужало интывылъёсты азинтонъя но «Чылкыт ву» программаосъя. Соин музъем кесэг буш ӧвӧл. Отын тыл но, ву но кыскемын. Но соин ӵош мукетыз ужпум султэ: семьяос гуртъёсазы музъем кесэгъёс уг басьто, ёрос центре улыны выжо. Туж ик, может, умойтэм но дыр со югдур, туннэ вань гуртысь многодетной семьяос абсолютно почти ваньмыз басьтыны туртто Алнашын. Алнашын музъем дуногес. Кин ке но, может, азьланяз малпа вузаны или Алнаше кыльыны. Со ласянь, конечно, гуртъёслы тоже ситуация туж ик умой ӧвӧл, специалистъёс кошко туннэ ваньзы Алнаше. Гурт удысын ужаны дышето школаысен. Элькунамы агроклассъёс усьтӥськизы, соос ужало ньыль дышетсконниосын. Одӥгез Дэри ёросысь Италмасысь элькун лицей-интернатын. Будӥсь агроӧнерчиосын урок ортчытӥз министр. Давайте попробуем сформулировать, что такое сельское хозяйство. Туннэ агроклассын дышетӥсь гурт удысъя но сиён-юонъя министр Ольга Абрамова пиналъёсты валэктэ, мар со гурт удыс но кыӵе солэн валтӥсь ужпумъёсыз. Будӥсь агроӧнерчиос пӧлын Лариса Макеева. Нылаш туэ гинэ Италмасысь лицее дышетскыны вуиз, соку ик агроклассэ гожтӥськиз. Кутэмын ни пиналъёсты дышетон программа но. Нылъёслэн но пиослэн урокъёссы парта сьӧрын гинэ уз ортче. Ми ветлӥм молочной цехе, отын милемлы возьматӥзы, кызьы йӧл лэсьто, кызьы творог лэсьто. Мон яратӥсько пӧйшуръёсты но биологиез, аслам азьлань улонме пӧйшуръёсын кулэ. Будэтыны выль ӧнерчиосты — ӵапак та валтӥсь малпанэз луэ агрокласс ӵектослэн. Калыклэсь, егитъёслэсь гурт хозяйство пала мылкыдъёссэс берыктоно, пусйиз Ольга Абрамова. Нылпиосты дышетозы шаерысьтымы кужмо предприятиосысь специалистъёс. Возёсъёсын туала амалъёсты уже кутэменызы школаын дышетскисьёсты тодматозы. Милям пиналъёс татын дышетско быдэс республикаысь, дышетско сельский районъёсысь, соин ик, раз село, со, значит, агрокласс, мон малпасько, соин ик мон малпасько, тӥни та агрокласс поттэмын милемлы туж тунсыко потоз, селое лыктозы специалистъёс, кудъёсыз таӵе дырысен ини тодо, малпало, мар со сыӵе село, мар со агропромышленность. Огъя Россиын агроклассъёс со выль малпан ӧвӧл ни, таӵе амалэн ужало мукет улосъёсын но. Отысь ик адӟем каризы асьме элькунын но. Валче ужаны чакламын шаерысьтымы гурт удысъя академиен но ссузъёсын. Отын та пиналъёсты дышетсконзэс азьланьтыны луонлык кылдоз. Мы предполагаем, что агроклассы, окончание агроклассов — это будет приоритет при поступлении детей уже в ссузы. Ну и кроме того, конечно, мы сейчас там регулируем некие моменты по поводу получения рабочих профессий, которые можно уже начинать в школе получать. Ну, то есть, да. Мы понимаем, что конфеты детям здесь в этом смысле очень нужны. И мы очень заинтересованы, чтобы ребёнок после школьной скамьи не задумывался, куда он пойдёт. Агроклассъёс усьтэмын элькунысь ньыль дышетсконниосын. Италмасын сяна, кыкез Сарапул ёросын но одӥгез Ижкарысь 83 номеро гимназиын. Оглом 92 пиналъёс гурт удысъя дышетскозы. Светлана Добрякова, Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Шаерысьтымы анай кылъя куать устоосыз дышетӥсьёс элькун вожвылъяськонэ пыриськозы. Соос ӵошатсконлэн заочной амалэзлэн вормисьёсыз луо. Финалын кужымзэс эскерозы Дэри, Якшур-Бӧдья, Яр, Кизнер ёросъёсысь но Ижкар школаосысь дышетӥсьёс. Дышетонэз азинтонъя институтын пусъё: вожвылъяськонэ туэ удмурт, ӟуч но пор кылъя литературая покчи классъёсты дышетӥсьёс пыриськизы. Ватсалом на, анай кылъя дышетӥсьёс куспын вожвылъяськон радъяське 2008-тӥ арысен. Вормисьёсты дипломъёсын но дуно кузьымъёсын дунъялозы. «Удмуртия» книга поттоннилэн выль вормонъёсыз. Таяз радэ соос кык диплом басьтӥзы Ашхабадын ортчем калык куспо ярмаркаын. Отчы 16 кунъёсысь: США-ысь, Австриысь, Китайысь книга поттӥсьёс вуылӥзы. Ярмарка улсын тужгес устоез книга вожвылъяськон ортчиз. «Удмуртия» книга поттоннилэн кык ужъёсыз вылӥ дунъямын: «Удмурты. Тайна тамги» но «Музей-заповедник Лудорвай». Дунъясьёсын пусъемын вал: книгаос пыр усто возьматэмын удмурт калыклэн аспӧртэм луэмез, пӧртэм выжы калыкъёслэн кусыпъёссы. Ватсалом на, книга поттоннилэн та выллем бадӟым вормонъёсыз берлозэ 20 ар талэсь азьло вал. Тужгес усто кузьым лэсьто Алнашын. Татысь кибашлыослэн юртсы Саратовын ортчем «Туристический сувенир» Россия вожвылъяськонын вормиз. Кызьпу туйлэсь лэсьтэм тубысэ интыям куэм ӵушконзы вип номинациын устоез луиз. Удмурт, пор, ӟуч пыжоосын куэм куинь ӵушконъёс, котькудӥз кызьпу туйлэсь лэсьтэм тубысэ понэмын. Туж тунсыко малпан чебер но дуно кузьымлы. Ӵапак сое ик лыдэ басьтӥзы луоз дунъясьёс но. Алнашысь кибашлыослэн юртсылэн номинациязы быдэс Россиысь 20 усточиос асьсэлэсь ужъёссэс возьматӥзы. Хочется сказать, что ткачества вообще не было, только я одна представляла ткачество. Было много кости, изделий из кости. Береста была сама по себе, музыкальные инструменты были, кукол очень много было. Ирина Васильева пусъе: Удмуртиын сяна нокытын но уг куисько пыжоосын. Со сяна, татысь усточиос вашкала пыжоосты ужазы куто. Соосты шедьтон понна экспедициосы потало. Алнашысь кибашлыослэн юртсы пӧртэм ӧръёсъя ужа. Куиськон но кызьпу туй сяна, горд сюйлэсь ужъёсынызы паймыто. Пулэсь скульптураоссы нош элькун вожвылъяськонъёсын ӵем гинэ тужгес но устоосыз луо. Таиз ик Малый Пургаын куиськись шуод. Тазэ Киясаын тани. А таиз кин, та чорыг-а, мар-а? Чорыг, а. Виталий Лермонтовлэн эскизъёсызлы шуыса лэсьтэм скульптураосыз но синмаськымон. Воргорон ог 30 ар ини та удысын, быгатэмезъя уже кутэ лыэз но. Но пусъе, огнад бадӟым ужез вормыны секыт. Соин вожвылъяськонъёсы соос трос кузя потыны тыршо. Ну, ми коллективенгес ветлӥськом, огнам но ветлӥ на. Но коллективен всё равно адӟымонгес луэ, тани композиционный лэсьтӥськод ке скульптураос, со озьы дунъялогес шуод-а, мар-а калык, да и жюри тоже дунъя, чем одӥг сылӥсь скульптура. Алнашысь кибашлыос вань ужзэс огъя лэсьто. Летучказы гинэ но бадӟым кенеш выллем ортче. Художественный экспертный совет нимаськом ни, кенешиськом, кызьы умойгес эскизъёсын но, вот со быдэс кибашлы юртмылэн дэмен ужмы, не только одӥг адямилэн гинэ. Соин ик тани одӥг арбери бордын ик кык но, куинь но мастер может пыриськыны. Кудӥз, марым, заготовказэ лэсьтэ, мукетыз буя, мукетыз гожъя, шуом. Нош вормонъёсы бадӟым луонлыкъёс усьто. Кылсярысь, тубысэ понэм ӵушконэн кузьымзы Россия каталоге пыртэмын луоз. Озьы бере, Алнашысь кибашлыослэн ужзы капчиен палэнын но вузаськоз. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Выльёсыныз тодматом ук дышем дыре. Ӟеч улэ.